Mi hermana Carmen me vendió por un puñado de aprobación paterna, revelando mi secreto en la cena de Navidad como si fuera un plato más de pulpo a feira. Aquella noche, el vino se volvió ácido en mi garganta mientras mi padre me escupía maricón, como si fuera una sentencia de muerte, y mi madre se limitaba a llorar en silencio, cruzando el rosario como si yo fuera el demonio encarnado. Pero lo peor no fue el exilio de mi propia casa en Pontevedra. Fue darme cuenta de que el amor que sentía por Julián, ese fuego que me quemaba desde los 16, valía más que cualquier lazo de sangre podrido. Me llamo Álvaro, y crecí en las calles estrechas de Pontevedra, donde el Atlántico susurra secretos entre las casas de granito y los viñedos que trepan por las colinas como venas expuestas. Aquella Galicia de los 90 era un lugar de contrastes brutales. La lluvia que azotaba las ventanas como lágrimas de un dios enojado. Y los domingos en la plaza donde el vino albariño fluía como sangre en las fiestas del Corpus Christi. Mi familia era el epítome de esa hipocresía gallega. Mi padre, Manuel, un pescador curtido que olía a sal y a rabia contenida, pasaba los días en el puerto descargando redes llenas de promesas rotas. Mi madre, Rosa, tejía manteles de hilo fino mientras rezaba por almas perdidas, la suya incluida. Y luego estaba Carmen, mi hermana mayor, 3 años mayor que yo, con su cabello negro como la noche de San Xoán y una lengua afilada que cortaba más que cualquier navaja de marino. Yo era el pequeño, el que se escapaba al río Miño para lanzar piedras al agua y soñar con un mundo que no me juzgara por la forma en que mi corazón latía. Desde niño, sentía esa diferencia, no era el fútbol con los chicos del barrio lo que me aceleraba el pulso, sino las miradas robadas a los bañistas en la playa de Lanzada, el roce accidental de una mano en el mercado de la Praza da Ferrería. Pero en Pontevedra, ser gay era como ser un hereje en la Catedral de Santa María, susurrado, condenado, enterrado bajo capas de silencio. Mi familia lo sabía a medias, mi padre gruñía cuando me pillaba leyendo poesía en lugar de arreglar el bote. Mi madre me obligaba a confesarme con el cura local, un viejo que apestaba a incienso y a secretos ajenos. Carmen, en cambio, era mi aliada fingida, me cubría las espaldas cuando volvía tarde de las tabernas. Me pasaba cigarrillos robados de la tienda de ultramarinos. Eres mi hermano, Álvaro, me decía, abrazándome con fuerza, su perfume a lavanda mezclándose con el humo. Pero en el fondo, yo sabía que su lealtad era frágil como el cristal de una botella de queimada. Entonces llegó Julián. Lo conocí en el instituto, en una clase de literatura donde el profesor nos obligaba a declamar versos de Rosalía de Castro como si fueran salmos. Él era de A Coruña, transferido por el trabajo de su padre en la conservera, con ojos verdes como el mar de Riazor y una sonrisa que desarmaba cualquier tormenta. Alto, delgado, con el pelo revuelto por el viento atlántico, Julián era el tipo de chico que hacía que las chicas del pueblo suspiraran y los curas fruncieran el ceño. Pero yo vi algo más, la forma en que sus dedos tamborileaban sobre el pupitre cuando leíamos sobre amores prohibidos en Los Pazos de Ulloa, la curva de su cuello cuando se inclinaba para susurrarme una broma sobre el profesor. Este tipo cree que el amor es solo para los santos, me dijo un día, y su aliento cálido contra mi oreja fue el primer incendio. Nuestra amistad creció como el musgo en las murallas medievales de Pontevedra, lenta, invasora, imposible de ignorar. Pasábamos las tardes en el Parque de las Camelias, tirados en la hierba húmeda, fumando porros que él traía de la ciudad y hablando de todo y nada. De cómo odiaba el olor a sardinas en casa, de cómo soñaba con ir a Madrid a estudiar arquitectura y diseñar edificios que desafiaran al cielo. Yo le contaba mis miedos, el peso de las expectativas familiares, la iglesia que me hacía sentir como un ladrón en mi propia piel. Eres valiente, Álvaro, me decía, y su mano rozaba la mía, un toque eléctrico que me dejaba sin aliento. Una noche de verano, durante la festa da auga, con los fuegos artificiales estallando sobre el río como promesas rotas, nos besamos por primera vez. Bajo el puente de la Peregrina, con el agua lamiendo las piedras, sus labios sabían a sal y a libertad. Fue como si el mundo se detuviera, el bullicio de la fiesta se convirtió en un eco lejano. Y solo existíamos nosotros, dos cuerpos temblando en la oscuridad, explorando un territorio que ninguno conocía del todo. Pero el amor en Pontevedra no era un cuento de hadas, era una batalla sorda contra las sombras. Mi familia empezaba a notar mis ausencias. «Estás cambiado, hijo», me espetaba mi padre una mañana, mientras desayunábamos pan con tomate y aceite que goteaba como lágrimas. Mi madre me observaba con esos ojos hundidos, murmurando oraciones en voz baja. Carmen, siempre la mediadora, intervenía: «Déjalo, papá, es joven, necesita espacio».
Pero yo veía en sus ojos un destello de sospecha, como si oliera el secreto en mi ropa. Julián y yo nos veíamos a escondidas, en los bosques de la Sierra de Galiñeiro, donde el viento silbaba entre los eucaliptos, o en su habitación cuando sus padres salían a misa. Cada encuentro era un riesgo calculado, un hilo tenso que podía romperse en cualquier momento. Te quiero, me confesó una noche, con la cabeza en mi pecho, el sudor de nuestros cuerpos mezclándose con el aroma a tierra mojada. Y yo, ahogado en esa verdad, solo pude susurrar, yo también. Pero en el fondo, sabía que ese amor era una bomba de relojería, ticking bajo la superficie de mi vida cotidiana. Los meses se convirtieron en un ritual de dobles vidas. Por el día, era el hijo obediente, ayudaba en el puerto, cargando cajas de mejillones que cortaban las manos como cuchillas. Por la noche, era el amante furtivo, robando momentos con Julián en los callejones olvidados de la Alameda. La ciudad, con sus plazas empedradas y sus fuentes borboteantes, se convertía en nuestro cómplice silencioso. Pero la presión crecía. Un vecino chismoso comentó a mi madre sobre ese chico de A Coruña que ronda demasiado. Ella no dijo nada, pero su silencio era peor que cualquier grito. Carmen me acorraló una tarde en la cocina, mientras pelábamos patatas para la empanada. ¿Qué pasa contigo, Álvaro? Estás pálido, distraído. ¿Es drogas? ¿Una chica? Su tono era protector, pero había un filo, una curiosidad que me ponía los nervios de punta. Le mentí, como siempre, nada, solo estudios. Pero en sus ojos vi que no me creía del todo. Julián era mi salvavidas en esa marea de mentiras. Planeábamos fugas imposibles, nos iremos a Barcelona, o a Lisboa, donde nadie nos conozca, me decía, trazando mapas imaginarios en mi espalda con los dedos. Sus sueños me alimentaban, pero la realidad de Pontevedra me anclaba. Mi padre, con su bigote gris y su voz ronca de tanto gritar órdenes en el mar, representaba todo lo que temía, el machismo gallego, arraigado como las raíces de un castiñeiro, que veía la homosexualidad como una debilidad, una afrenta a la sangre y al honor. Un hombre de verdad no se esconde, me espetó una vez, sin saber cuán profético era. Mi madre, atrapada en su devoción, me arrastraba a la iglesia, donde el sacerdote hablaba de pecados carnales con una sonrisa que helaba la sangre. ¿Y Carmen? Carmen era el puente inestable entre ellos y yo, la que me defendía a medias, la que compartía mis confidencias a regañadientes. Aquel otoño, cuando las hojas de los castaños caían como confesiones olvidadas, sentí que el nudo se apretaba. Julián y yo habíamos sido imprudentes, un beso demasiado largo en el mirador de Monte Porreiro, visible desde la carretera. Alguien nos vio, los rumores empezaron a circular como niebla matutina. Mi hermana fue la primera en confrontarme. Entró en mi habitación una noche, con una botella de licor café en la mano, su rostro iluminado por la luz mortecina de la lámpara. Dime la verdad, Álvaro. Ese Julián. Es más que un amigo. Su voz era un susurro urgente, pero en sus ojos brillaba algo oscuro, una mezcla de preocupación y cálculo. Dudé, el corazón martilleándome contra las costillas. ¿Qué pasa si lo es?, respondí, desafiante. Ella palideció, pero no se apartó. Papá te mataría. Mamá se moriría de vergüenza. Somos familia, Álvaro. Piensa en nosotros. Aquella noche, lloramos juntos, o al menos eso creí. Pero en retrospectiva, veo que sus lágrimas eran por ella misma, por el peso de ser la hija perfecta en una casa de grietas. La vida en Pontevedra se convirtió en una danza precaria sobre un filo de navaja. Cada mañana, al despertar en mi habitación con vistas al estuario, sentía el peso de las paredes cerrándose, pósters de fútbol que nunca me interesaron, crucifijos que me miraban con acusación muda. Bajaba a desayunar, fingiendo normalidad mientras mi padre devoraba su cuenco de callos, hablando de cuotas pesqueras y políticos corruptos en Santiago. El mundo se va a la mierda, gruñía, y yo asentía, tragando el nudo en la garganta. Mi madre, con su delantal manchado de harina, me servía café solo, fuerte como el carácter gallego, y me preguntaba por la universidad con una esperanza frágil. Estudia duro, hijo, para que no acabes como tu padre, atado al mar. Pero en mi mente, solo veía a Julián, su risa resonando en el viento, su cuerpo presionado contra el mío en la oscuridad de un pajar abandonado. Carmen era la grieta en esa fachada. Desde nuestra conversación, su actitud cambió sutilmente, me vigilaba más.
Hacía preguntas disfrazadas de bromas. Oye, ¿y si traes a Julián a cenar? Para que papá lo conozca. Lo decía con una sonrisa, pero había un tono acusador, como si me estuviera probando. Yo rechazaba, excusándome con exámenes o trabajos en el bar de la Rua da Oliva. Ese bar, el Náutico, era mi refugio parcial. Servía cañas a marineros borrachos que contaban historias de sirenas y naufragios, y en las noches tranquilas, Julián se colaba por la puerta trasera, disfrazado de cliente anónimo. Nos besábamos en el almacén, entre barriles de vino y estanterías polvorientas, sus manos explorando mi piel con urgencia contenida. No puedo vivir sin esto, murmuraba contra mi cuello, y yo lo creía, porque en esos momentos, el mundo exterior se disolvía como humo. Pero la represión era un veneno lento. En el instituto, los rumores se filtraban, miradas de soslayo en el pasillo, risitas ahogadas cuando pasaba con Julián. Un compañero, un bruto llamado Paco con acné y ego inflado, me acorraló un día en los baños. ¿Es verdad lo que dicen, Álvaro? ¿Qué te gusta chuparla a los chicos? Su aliento apestaba a chicle y maldad, y yo, paralizado, solo pude empujarlo y salir corriendo. No se lo conté a nadie, ni siquiera a Julián, en cambio, lo enterré, como enterraba todo, el miedo a que mi padre me desheredara, la culpa católica que me roía las entrañas durante la misa dominical. Mi madre lo notaba, me obligaba a arrodillarme con ella en la capilla del Carmen, susurrando avemarías que sonaban a lamentos. Dios te perdonará si lo intentas, hijo, me decía, apretando mi mano hasta que dolía. ¿Pero perdonar qué? ¿Amar a quien amaba? Julián era mi ancla, pero incluso él empezaba a fracturarse bajo la presión. Una tarde en la playa de Mourisca, con las olas rompiendo como aplausos irónicos, me confesó, echo de menos poder cogerte de la mano en público, Álvaro. En A Coruña era peor, pero aquí. Aquí siento que nos ahogamos. Sus palabras me golpearon como una ola fría, lo abracé, inhalando su olor a sal y a loción barata, y prometí, pronto nos iremos. A la universidad, a donde sea. Pero eran palabras vacías, porque la universidad en Vigo parecía un sueño lejano, financiado por becas que mi padre controlaba con puño de hierro. Estudiarás ingeniería naval, como un hombre, decretaba, y yo asentía, odiándome por mi cobardía. La familia era el verdadero campo de minas. Las cenas se convertían en interrogatorios velados, mi padre preguntando por mis amigos, mi madre sirviendo platos con manos temblorosas. Carmen, sentada frente a mí, me lanzaba miradas cargadas, como si esperara que yo explotara. Una noche, después de que mi padre se emborrachara con orujo y empezara a vociferar sobre la decadencia de la juventud, ella me siguió al patio trasero. La luna gallega colgaba baja, plateada sobre los geranios marchitos. Álvaro, si hay algo. Puedes contármelo. Soy tu hermana. Su voz era suave, casi tierna, y por un segundo, quise derrumbarme. Contarle sobre las noches en que Julián y yo nos perdíamos en el bosque, sobre cómo su toque borraba el mundo. Pero el miedo me selló los labios. No hay nada, mentí, y vi cómo su expresión se endurecía, como si esa mentira la hiriera más que a mí. Los pequeños insultos se acumulaban como arena en una hora de vidrio. En el pueblo, los ancianos chasqueaban la lengua al verme solo, en casa. Mi padre me obligaba a unirme a él en la taberna, donde los hombres hablaban de conquistas femeninas con risas guturales que me revolvían el estómago. Toma ejemplo, hijo, de cómo se hace, me decía, palmeando la espalda de un amigo que alardeaba de sus pollas. Yo sonreía, bebiendo para ahogar la náusea, y corría a reunirme con Julián en el viejo molino abandonado a las afueras. Allí, en la penumbra cargada de polvo y recuerdos, nos entregábamos el uno al otro con una desesperación que rayaba en la violencia. Sus uñas en mi espalda, mis dientes en su hombro, era sexo crudo, nacido del hambre de afirmación. Pero también amor, profundo y tembloroso. Eres lo único real en mi vida, me decía después, mientras fumábamos en silencio, mirando las estrellas a través de las grietas del techo. Carmen empezó a alejarse. La vi coqueteando con un chico del puerto, un tipo llamado Raúl con tatuajes de anclas y una risa estruendosa. Es estable, Álvaro, me confió una vez, con ojos brillantes. Papá lo aprueba. Sentí un pinchazo de celos absurdos, no por ella, sino por la facilidad con que navegaba el mundo que a mí me destrozaba. Intenté acercarme, invitarla a un paseo por las riberas del Lérez,
Pero ella declinaba: tengo planes con Raúl. Su indiferencia dolía más que el rechazo directo, era como si mi secreto la hubiera convertido en una extraña. Una noche, la oí discutiendo con mi madre en la cocina: Álvaro no es normal, mamá. Lo he visto con ese chico. Mi corazón se detuvo, me quedé petrificado en las sombras del pasillo, el frío del suelo subiendo por mis pies descalzos. Mi madre lloró: Dios nos castiga por algo. Aquella noche, no dormí, el techo giraba como un barco en tormenta, y juré que protegería a Julián a toda costa. La tensión culminó en una fiesta de cumpleaños para mi madre. La casa olía a empanada de zamburiñas y a queimada flambé, el fuego danzando en el cuenco como almas en pena. Julián estaba invitado como amigo del instituto, un riesgo que tomamos por estupidez juvenil. Se sentó al otro lado de la mesa, intercambiando sonrisas codificadas conmigo, mientras mi padre lo bombardeaba con preguntas sobre su futuro: ¿arquitectura? Va, mejor algo práctico, como mecánica. Carmen observaba, su copa de vino inmóvil en la mano, los ojos fijos en nosotros como un halcón. Después de la tarta, cuando todos estaban ebrios y risueños, ella me arrastró al baño: le estás arruinando la vida a esa familia, Álvaro. Y a la nuestra. Sus palabras fueron un latigazo, la empujé, susurrando: esto no es asunto tuyo. Pero en su mirada vi la traición gestándose, un veneno que ya corría por sus venas. Aquel invierno, la lluvia gallega se volvió torrencial, como si el cielo llorara por lo inevitable. Julián y yo nos refugiábamos en un hostal cutre a las afueras, pagado con propinas del bar, donde el dueño nos guiñaba el ojo sin preguntar. Allí, envueltos en sábanas raídas, planeábamos nuestro escape, en primavera, cuando acabe el curso. Pero la primavera traía Pascua, y con ella, la cena familiar que lo cambiaría todo. Sentía la tormenta aproximándose, el aire cargado de ozono y de miedo. Mi amor por Julián era lo único que me mantenía en pie, un faro en la niebla de Pontevedra. Pero las raíces familiares, profundas y retorcidas, tiraban de mí hacia el abismo. La Nochebuena de 1998 cayó sobre Pontevedra como un manto de escarcha, cubriendo las calles con un silencio que anticipaba el caos. La casa bullía de preparativos, mi madre trajinaba en la cocina, amasando el pan de Natale con manos temblorosas, el aroma a anís y miel impregnando el aire como un bálsamo temporal. Mi padre, de un humor inusualmente jovial por el ronqueiro que había cazado esa semana, colgaba luces parpadeantes en el balcón, tarareando villancicos gallegos con voz ronca. Carmen, radiante en su vestido rojo, ayudaba con la decoración, riendo con Raúl por teléfono, planeando su futuro como si el mundo fuera un cuento de hadas. Yo, en cambio, me movía como un fantasma, el estómago revuelto, el secreto quemándome la lengua como carbón al rojo. Julián no podía venir, sus padres lo habían arrastrado a Coruña para una cena familiar. Llámame después, me susurró al despedirnos en la estación de autobuses, su beso robado bajo la lluvia un juramento silencioso. Regresé a casa empapado, el corazón latiendo con la promesa de medianoche. La cena empezó con normalidad aparente, el mantel blanco, las velas titilando, el tinto gallego fluyendo en copas de cristal heredado. Mi padre cortaba el pavó con precisión quirúrgica, contando anécdotas del mar que nadie escuchaba del todo. Mi madre bendecía la mesa, sus ojos posándose en mí con una ternura que me partía el alma. Carmen, sentada a mi derecha, bebía más de lo habitual, sus mejillas sonrosadas como las manzanas de invierno. El primer tajo vino sutil. Álvaro, ¿y tus planes para el año nuevo? ¿Algo con esa chica del bar?, preguntó mi padre, masticando con deleite. Mentí sobre una compañera imaginaria, y todos rieron, aliviados. Pero Carmen no rió, su tenedor raspó el plato, un sonido que me erizó la piel. No mientas, papá, dijo de repente, su voz cortante como el viento de enero. El silencio cayó como una red. Mi madre levantó la vista, confundida, mi padre frunció el ceño. ¿De qué hablas, hija? Carmen se irguió, los ojos brillantes de vino y rabia contenida. Álvaro no sale con chicas. Sale con Julián. Y no como amigos. El mundo se detuvo. Sentí la sangre drenarse de mi rostro, el tenedor cayendo de mi mano con un tintineo que resonó como un disparo. Mi madre soltó un gemido ahogado, cubriéndose la boca, mi padre se atragantó con un bocado, tosiendo furia. ¿Qué coño dices?, rugió,
volviéndose hacia mí como un toro en la plaza. Intenté hablar, pero las palabras se atoraron en mi garganta, un nudo de pánico y traición. Carmen continuó, implacable, los he visto, papá. En el bosque, besándose como animales. Es un maricón, y me avergüenza ser su hermana. Sus palabras fueron dagas, cada una hundiéndose más profundo. ¿Por qué? ¿Por celos de mi libertad? ¿Por miedo a manchar su reputación con Raúl? Nunca lo sabré, pero en ese momento, vi la verdad, su lealtad era un castillo de naipes, derrumbado por el soplo de su propia inseguridad. Mi padre se levantó de un salto, la silla volcándose con estrépito. Su rostro, enrojecido por el vino y la ira, era una máscara de asco. ¡Hijo de puta! En mi casa. Bajo mi techo. Avanzó hacia mí, el puño alzado, y yo me encogí, instintivo, como un niño castigado. Mi madre intervino, sollozando, Manuel, por Dios. ¿Es nuestro hijo? Pero él la apartó de un manotazo. No es mi hijo. Es una vergüenza. Una aberración. Las palabras me golpearon como puñetazos, maricón, degenerado, pecado mortal. Carmen se limitaba a mirar, lágrimas surcando su maquillaje, pero sin arrepentimiento en los ojos. Lo hago por ti, Álvaro. Por la familia, murmuró, pero sonaba hueco, como una excusa ensayada. Me levanté tambaleante, el corazón un tambor de guerra en el pecho. Corrí al pasillo, agarrando mi chaqueta del perchero, el frío de la noche gallega colándose por la puerta entreabierta. Mi padre me siguió, gritando, «¡Fuera! No pises más esta casa, maldito! No eres bienvenido». La puerta se cerró tras de mí con un portazo que retumbó en mis huesos. La nieve ligera caía, cubriendo las calles de un blanco impoluto, irónico ante el desastre interior. Caminé sin rumbo, las lágrimas helándose en mis mejillas, el teléfono en el bolsillo vibrando con mensajes de Julián que no podía leer. Llamé a un taxi desde una cabina, el operador preguntando mi destino con voz impersonal. A cualquier parte, respondí, y acabé en la estación, subiendo al primer tren a Vigo sin boleto ni equipaje. El viaje fue un borrón de luces y sombras, el traqueteo de las vías un eco de mi pulso errático. En Vigo, me refugié en un albergue cutre cerca del puerto, una habitación con olor a moho y desesperación. Llamé a Julián al amanecer, mi voz quebrada, todo se ha ido a la mierda. Él llegó esa misma tarde, pálido y aterrorizado, abrazándome como si yo fuera a desvanecerme. «¿Tu hermana? ¿Por qué?» No tenía respuesta, solo el vacío de la traición, un hueco que dolía más que cualquier golpe. Pasamos la noche hablando, o intentando, él proponiendo huir juntos, yo ahogado en la culpa de haber arrastrado su nombre al lodo familiar. «No es tu culpa, Álvaro», insistía, pero lo era. Mi silencio, mi cobardía, había permitido que el secreto se pudriera hasta explotar. Los días siguientes fueron un descenso al infierno personal. Intenté volver a Pontevedra, solo para recoger mis cosas, pero mi padre me esperaba en la puerta, con una escopeta de caza al hombro no para disparar, pero el gesto era claro. «No hay nada tuyo aquí. Desaparece». Mi madre, desde la ventana, lloraba en silencio, un pañuelo blanco como bandera de rendición. Carmen ni siquiera salió, la vi por la rendija de la cortina, pálida, evitando mi mirada. Me fui con una mochila improvisada, unos libros, ropa sucia, el reloj de mi abuelo que mi madre me había dado en secreto. Julián me acogió en su piso compartido en Vigo, un cuchitril con vistas al mar que ahora parecía una cárcel dorada. «Estaremos bien», me repetía, pero sus ojos decían lo contrario, miedo al futuro, dudas sobre si nuestro amor resistiría la tormenta. La ciudad me masticó y escupió. Encontré trabajo como lavaplatos en un restaurante de mariscos, las manos agrietadas por el agua salada, el vapor empañando mis lágrimas. Por las noches, caminaba por la Rúa Canceleira, pasando putas y borrachos, preguntándome si valía la pena. Julián estudiaba de día, consolándome de noche, pero el sexo se volvió mecánico, un bálsamo temporal contra el dolor crudo. Soñaba con mi familia, el rostro de mi padre contorsionado, las manos de mi madre rezando por un hijo que ya no existía, la sonrisa falsa de Carmen. La traición de mi hermana era un ácido que corroía todo, ¿por qué no me advirtió? ¿Por qué no me protegió, como juró en nuestra infancia?
La odiaba, pero también la extrañaba, ese lazo retorcido que la sangre forja a pesar de todo. Meses después, el turning point real llegó en una carta. Mi madre, a escondidas, me envió un sobre con dinero ahorrado de sus bordados. Perdóname, hijo. Reza por nosotros. No había firma, pero el olor a lavanda era inconfundible. La leí en un banco del parque de Castrelos, las lágrimas cayendo sobre el papel arrugado. Julián me encontró allí, roto, y por primera vez, lo empujé. Esto es demasiado. No puedo arrastrarte conmigo. Él se arrodilló, tomándome la cara. Somos uno, Álvaro. No me sueltes. Pero el daño estaba hecho, el exilio me había dejado hueco, un cascarón caminando por las calles de Vigo, fingiendo vida mientras el alma se pudría. Los años en Vigo se estiraron como chicle viejo, pegajosos y sin sabor. Dejé el trabajo de lavaplatos por uno en una librería de la Rua do Progreso, rodeado de tomos polvorientos que hablaban de amores imposibles y revoluciones fallidas. Al menos allí, entre páginas de Lorca y Push, podía respirar sin ahogarme en el hedor a pescado. Julián y yo nos mudamos a un apartamento diminuto en el Ensanche, con vistas a los astilleros donde los barcos nacían como promesas oxidadas. Él terminó arquitectura, yo empecé un curso de contabilidad por correspondencia, lo práctico, lo seguro, pero cada noche, cuando el puerto silbaba su lamento, el pasado me visitaba como un fantasma galopante. La traición de Carmen era una herida supurante que no cicatrizaba. Soñaba con ella, niña, compartiendo moras silvestres en el huerto, adulta, escupiendo mi secreto como veneno. ¿La odiaba? Sí, con una rabia sorda que me despertaba sudando. ¿La perdonaba? En momentos de debilidad, sí, culpando al miedo que la devoraba, al peso de ser la buena hija, en una casa donde el honor era más sagrado que la verdad. Escribí cartas que nunca envié. ¿Por qué, Carmen? ¿Tanto valía tu silencio? Las quemaba en el fregadero, el humo subiendo como plegarias fallidas. Mi madre me contactaba esporádicamente, postales de la Virgen del Carmen, con frases garabateadas en gallego antiguo. Te extraño, fillo. ¿Reza? Mi padre, silencio absoluto, un muro de granito. Julián era mi salvación y mi espejo roto. Nuestro amor evolucionó, del fuego juvenil a una llama constante, alimentada por rutinas, desayunos de tostadas con membrillo, paseos por el monte de Chandebrito. Pero el exilio nos marcó, discutíamos por tonterías, como el dinero o los planes de fin de semana. ¿Quieres volver a Pontevedra, verdad?, me acusaba una noche, después de que rechazara una invitación a una fiesta en la ciudad. No, mentía, pero el tirón era real, un cordón umbilical cortado a medias. Él lo entendía, o lo intentaba. Tu familia no te merece, Álvaro. Somos nosotros ahora. Y en la cama, con su cuerpo cubriendo el mío, encontraba paz temporal, su aliento en mi oreja un recordatorio de que el amor podía ser hogar. Pero el fondo llegó en el verano del 2002, 4 años después de la cena fatídica. Julián consiguió un trabajo en un estudio de Barcelona, el sueño que tanto alardeaba, y me propuso ir con él. Empecemos de cero, amor. Sin fantasmas. Dudé, Vigo era mi burbuja, frágil pero conocida. Acepté, vendiendo libros y sueños en la librería por un adiós apresurado. El tren a Barcelona fue un vómito de recuerdos, pasando por Pontevedra. Vi las torres de la catedral recortadas contra el cielo, y el pánico me invadió. ¿Y si me veían? ¿Y si el pasado me alcanzaba? Julián me apretó la mano, adelante. Pero en Barcelona, la ciudad de Gaudí y luces perpetuas, me perdí. El catalán era un muro lingüístico, los colegas de Julián unos extraños con acentos afilados. Trabajé de camarero en un bar del Borne, sirviendo vermut a turistas que no sabían mi historia. Pero por las noches, solo en el sofá mientras él dibujaba planos hasta el alba, el vacío me devoraba. La depresión se instaló como niebla perenne. Dejé de comer, de reír, caminaba por el parque de la Ciutadella, mirando parejas heterosexuales con envidia punzante. ¿Por qué no puedo ser normal?, me preguntaba, tocando el anillo que Julián me había dado en una ceremonia improvisada en la playa de la Barceloneta. Él lo notaba, estás aquí, pero no estás. Intentamos terapia, un psicólogo gallego expatriado que olía a queimada, pero las sesiones eran como rascar una costra, dolían más que sanaban. Tu familia te rechazó, pero tú te rechazas a ti mismo, decía, y yo asentía,
odiando su verdad. Una noche, ebrio de sangría, le confesé a Julián: a veces pienso que Carmen tenía razón. Soy una vergüenza. Él lloró entonces: la primera vez que lo vi romperse. Si nos odias a nosotros, ¿qué nos queda? El punto más bajo fue en Navidad, esa festividad que ahora me provocaba arcadas. Caminando por las Ramblas, iluminadas como un carnaval grotesco, recibí una llamada de un número desconocido. Era mi madre, voz cascada por el tiempo: Carmen se casa en Pontevedra. ¿Quiere que vengas? Por mí. Colgué, el teléfono temblando en mi mano. Julián me encontró en un banco, hecho un ovillo: no vayas. Es una trampa. Pero el lazo de sangre tiraba, insidioso. Pasé semanas debatiendo, el insomnio un compañero fiel. Finalmente, decidí, no por perdón, sino por cierre. Compré un billete de tren, solo, dejando a Julián en Barcelona con una promesa vacía: volveré cambiado. El regreso a Pontevedra fue un puñetazo al estómago. La estación seguía igual, con su olor a café quemado y algas secas, las calles, empedradas como venas expuestas. Caminé hasta la casa familiar, el corazón un yunque. Mi madre abrió la puerta, envejecida, el pelo blanco como la nieve de antaño. Me abrazó sin palabras, su cuerpo frágil contra el mío. «Has crecido, fillo». Mi padre no estaba, en el puerto, murmuró ella. Carmen llegó esa tarde, radiante en su vestido de novia, pero su sonrisa se congeló al verme. Álvaro. La boda era al día siguiente, en la iglesia de la Peregrina, ironía cruel. Esa noche, hablamos o lo intentamos. En la cocina, con té de hierbas humeando, ella se disculpó: tenía miedo, hermano. Miedo de perderlo todo. Sus palabras eran sinceras, pero tardías: el daño era un abismo. Me echaste a los lobos, respondí, voz plana. Lágrimas rodaron por su rostro: perdóname. Dudé, el perdón un peso en la lengua. No sé si puedo. La ceremonia fue un suplicio, sentados en bancos duros, el sacerdote hablando de unión eterna mientras yo recordaba mi propia unión, rechazada. Julián me llamaba desde Barcelona, su voz un hilo de salvación. Después, en la recepción en el parador, evité miradas, bebiendo albariño hasta que el mundo se nubló. Carmen se acercó, ebria de felicidad y culpa: quédate. Reconstruyamos. Pero vi a mi padre en la distancia, su espalda rígida, y supe que era imposible. Fui a ver a Julián esa misma noche, tren nocturno, el vaivén un recordatorio de lo efímero. Al llegar, colapsé en sus brazos: no puedo volver. Pero tampoco puedo seguir así. Ese colapso fue el fondo: días en cama, alimentado a cucharadas por Julián, el terapeuta insistiendo en aceptación radical. Lentamente, emergí, volví al trabajo, empecé a escribir un diario de mis miedos, un exorcismo privado. Julián y yo renovamos votos en un registro civil discreto, rodeados de amigos nuevos. Pero el reencuentro con mi pasado había abierto la caja de Pandora. Ahora, tenía que lidiar con los demonios sueltos. Barcelona se convirtió en mi campo de batalla, un laberinto de avenidas anchas y secretos estrechos donde luchaba por reclamar mi piel. Después del viaje a Pontevedra, el perdón colgaba como una espada de Damocles. Lo concedí a mi madre en una llamada lacrimógena: te quiero, hijo, pase lo que pase; a mi padre, en una carta que quemé sin enviar; a Carmen, en un silencio que ella interpretó como tregua. Pero el verdadero clímax no fue en palabras dichas, sino en las no pronunciadas, en el momento en que decidí soltar el ancla que me hundía. Julián lo vio venir. «¿Estás listo para hablar?», me dijo una mañana de primavera, mientras desayunábamos en la terraza del apartamento, el sol catalán derramándose sobre las baldosas como miel. Asentí, el café amargo en la lengua un presagio. Planeamos el viaje de regreso, no como exiliado, sino como superviviente. «Enfréntalos», insistió él, «o nunca serás libre». Reservé el ave, el corazón latiendo con una mezcla de terror y euforia. Esta vez, no solo, Julián vendría, mi mano en la suya un escudo visible. El trayecto fue un torbellino de paisajes, viñedos de La Rioja desdibujándose en verde, el Ebro serpenteando como una vena plateada. Hablamos poco, sus dedos entrelazados con los míos un mantre silencioso. Pontevedra nos recibió con un verano inclemente, el sol galopando sobre las murallas como un jinete vengador.
La casa familiar parecía encogida, las persianas polvorientas testigos mudos. Mi madre abrió, sorprendida pero no rechazada, yo. ¿Y quién es? Presenté a Julián con voz firme, mi pareja. ¿Mi vida? Ella palideció, pero extendió la mano, temblorosa. Pasad. Mi padre estaba en el salón, hundido en su sillón de cuero raído, el periódico gallego abierto en una página amarillenta. Levantó la vista, ojos endurecidos por años de mar y rencor. Vaya, el maricón regresa con su amigo. La palabra fue un escupitajo, pero no me inmuté, había ensayado esto 1000 veces en mi cabeza. Carmen llegó esa tarde, alertada por mi madre, con su hija de 3 años en brazos, fruto de su matrimonio con Raúl, ahora un tendero próspero. Álvaro, dijo, voz quebrada, la niña balbuceando en sus brazos. La miré, realmente por primera vez en años, arrugas prematuras alrededor de los ojos, una fatiga que no era solo maternal. Hablemos, propuse, y nos sentamos en el patio, bajo el castaño que nos vio crecer. Julián esperó dentro, dándome espacio. Lo siento, empezó ella, cada día. Por esa noche, por rompernos. Sus lágrimas cayeron, genuinas, salpicando el mantel de cuadros. Le conté todo, el exilio, las noches de insomnio, el amor que Julián y yo habíamos forjado en las grietas. Me robaste mi familia, Carmen. Pero también me liberaste, a tu manera retorcida. Ella sollozó, tenía miedo de que papá me odiara a mí también. Era joven, egoísta. Asentí, el perdón saliendo como un suspiro, te perdono. Pero no olvido. Y no vuelvo. El verdadero clímax fue con mi padre. Esa noche, después de una cena tensa donde mi madre sirvió lacón con grelos en silencio reverente, lo confronté en el porche. El humo de su cigarro se enroscaba en el aire como un espíritu inquieto, el río Lérez murmurando abajo. Papá, no soy el hijo que querías. Pero soy el que tienes. Él gruñó, exhalando humo, me avergüenzas. Un hombre con otro. Es contra natura. Sus palabras dolieron, como siempre, pero esta vez respondí, el amor no es contra natura. El odio sí. Me echaste, y sobreviví. Ahora, elijo mi vida. Julián apareció entonces, tomándome la mano, mi padre lo miró. El rostro contorsionado en una mueca de asco y algo más, ¿duda? Si te vas, no vuelvas, espetó, pero su voz tembló, un quiebre en la armadura. No discutí, giré, con Julián a mi lado, y caminé hacia la noche, el portazo un cierre definitivo. En el hotel del pueblo, colapsamos en risas nerviosas y lágrimas. Lo hiciste, murmuró Julián, besándome con urgencia, su cuerpo un bálsamo. Hicimos el amor esa noche con una intensidad renovada, no de desesperación, sino de victoria, sus gemidos ahogados en mi cuello, mis manos trazando mapas de su espalda. El clímax un estallido que borró años de sombra. Al amanecer, paseamos por la Alameda, manos entrelazadas sin miedo, los vecinos mirando pero sin importar. Llamé a mi madre, volveré a visitarte. Con él. Ella lloró, bendito seas. A Carmen le envié un mensaje, sé feliz. Yo lo soy. El silencio que siguió fue mi libertad. Regresamos a Barcelona transformados, el peso levantado como niebla disipada. Pero el clímax no terminó allí, resonó en las semanas siguientes, en las cartas de mi madre pidiendo fotos, en el silencio radio de mi padre que olía a rendición. Carmen me llamó una vez, gracias por venir. Por mostrarme. No era reconciliación total, pero era suficiente, un amor propio que no necesitaba su validación. El regreso a Barcelona fue como inhalar aire puro después de años bajo el agua. Julián y yo nos instalamos en una rutina luminosa, mañanas de café en el balcón del Eixample, tardes de paseos por el Gothic Quarter donde las sombras de los siglos pasados ya no me oprimían. Él diseñaba edificios que desafiaban la gravedad, torres espirales en el Poblenou. Yo ascendía gerente en una cadena de librerías, recomendando novelas queer a clientes curiosos. El pasado de Pontevedra se convirtió en una cicatriz, no en una herida abierta, dolía al tocarla. Pero me recordaba mi resiliencia. Mi familia pagó su precio en monedas de Hondo. Mi madre, liberada de mi ausencia, floreció, empezó un taller de bordado para viudas del barrio, sus manos ahora tejiendo puentes en lugar de manteles.
Me enviaba paquetes de filloas y fotos de la niña de Carmen, con notas en gallego: crece fuerte, como tú. Mi padre. Él fue el que más sufrió. Un infarto lo derribó un año después, en el puerto, rodeado de redes que ya no podía cargar. Sobrevivió, pero cambiado, la rabia se evaporó en fragilidad, y en una visita que hice solo, me abrazó torpemente en la cama del hospital. Lo siento, Filló. Fui un idiota. No fue épico, solo humano, y eso bastó. Murió 2 años más tarde, en paz, murmurando sobre el mar y pecados perdonados. Carmen cargó con el peso, su matrimonio se resquebrajó bajo el estrés, Raúl huyendo con una cajera del supermercado. Se mudó con mi madre, criando a su hija en una casa ahora llena de silencio reflexivo. Me llamó en noches de insomnio: te echo de menos, hermano. ¿Puedo visitarte? Vine a Barcelona una vez, con la niña correteando por el parque, y vi en sus ojos el precio de su traición, soledad disfrazada de maternidad. Yo, por fin, viví auténtico. Con Julián, adoptamos un perro mestizo del refugio, un galgo rescatado, irónico guiño a mis raíces, y paseábamos por la playa de Nova Icaria al atardecer, el Mediterráneo lamiendo nuestras huellas. El sexo se volvió exploratorio, juguetón, noches de velas y aceites, risas entre jadeos. Su cuerpo un mapa que conocía de memoria. Eres mi hogar, me decía, y lo creía, porque el amor verdadero no grita, susurra en lo cotidiano. Pero la curación no es lineal, hay recaídas. En el orgullo de Barcelona, rodeado de banderas arcoíris y cuerpos libres, lloré por los años perdidos, por el Álvaro que se escondía en callejones gallegos. Julián me sostuvo: llegamos aquí. Eso cuenta. Empecé a escribir, no un diario, sino una novela semi-autobiográfica sobre exilios emocionales, publicada en una editorial indie catalana. Las reseñas hablaban de crudeza gallega y esperanza mediterránea. Carmen la leyó, enviándome flores con una nota: orgullosa de ti. El reencuentro final con mi pasado ocurrió en un funeral, el de mi madre, 10 años después. Pontevedra, envuelta en niebla otoñal, me recibió como a un hijo pródigo. Carmen y yo nos abrazamos en el cementerio de San Xoán, la niña ahora una adolescente curiosa: eres el tío gay del libro. Reímos, un bálsamo. Mi padre ya no estaba, pero su ausencia era un perdón póstumo. En la casa vacía, hojeamos fotos amarillentas, yo niño, con sonrisa tímida, Carmen, protectora. Cambiamos, dijo ella. Sí, respondí, pero sobrevivimos. Ahora, en Barcelona, miro al mar desde nuestra terraza, Julián durmiendo a mi lado, el perro ronroneando a los pies. La vida no es un final feliz de telenovela, es esto: arrugas compartidas, planes para un viaje a Lisboa, el eco de una traición que nos forjó más fuertes. ¿Valió la pena el dolor? Sí, porque me enseñó que el amor propio es el único lazo irrompible. Y si alguien pregunta por el reencuentro que me dejó sin palabras, solo diré: fue el que tuve conmigo mismo, bajo el sol implacable de Galicia, donde todo empezó y, al fin, terminó. ¿Y tú, lector? ¿Qué harías si tu sangre te traiciona? ¿Perdonarías, o cortarías el cordón para siempre?